Puilano phai kaham joto nai tongnai o video no bayapsong. Hakhe bayapsong chwng lai thang je video o swrwngma hai chwng tini bo most important chini Tripura hasteni 20 question MCQ type chwng o video o chwng swrwng lainai, chini Tripura hasteni GK bayapsong. Abo hwnkhe norok lai thangjak video o je naiya khorok hwnkhe ang I button o ri rwano eba khe description o box o rinai, norok obono bo naidi. Tini ni o video no norok paithak jora chaywi nai tongdi, kisale swrwngmung manai and bayapsong norok paithak jora nai tongdi. Phaidi hwnkhe chwng direct ani screen o nailiyano norok chaitokdi answer swkang sanani bagwi answer. Phaidi bayapsong. Number one question nongni bwskango bayapsong. Tripura hasteni east bwkhak bo haste tong, that means east o bayapsong purbo digi hwno. Chini Tripura hasteni purbo digi bo haste tong India ni. Obo wngkha bayapsong number one option tongo Mizoram, Manipur, Assam and none of them. Oroni right answer wngnai bayapsong norok guess khaidi. Oroni right answer na bayapsong number A is right answer, Mizoram. Number B o tongo bayapsong, chwng basic ni theke thanglainai bayapsong. Bharat haktor hasteni bisingo chikon thani Tripura bo number tong. Chikon thani chini Tripura haste bo number tong, norok srai srai khe buji mankha na. Number one, number two, third o tong, four o tong. Oroni right answer na bayapsong third o tongo chini, three number o tongo. Number three question is bayapsong Tripura ni jotoni slai nangkukmani fosol eba khe ba hukbar tamo bayapsong. Chini Tripura hasteni jotoni slai nangkukmani hukbar tamo wngnai bayapsong oro tongo cha da wngnai, mai, rubber and pat. Basic ni theke thanglainai chwng bayapsong, hai bagwi oroni right answer na bayapsong and B number is the right answer, mai. Gumoti district ni headquarter boro? Belai important question bayapsong. Any competitive exam o phaimano bayapsong obo. Gumoti district ni headquarter boro kwlai? Amarpur, Udaipur, Karbook and Ompi. Right answer na bayapsong Gumoti district ni headquarter is B number is the right answer, Udaipur. And number five nailaina chwng bayapsong, belai important question obo bo. Sipahijala district o kaibwswk police station tong at present bayapsong? Sipahijala district o kaibwswk police station tong? Number A o tongo eight, B o tongo 10, C o tongo 12, D o tongo 14. Oroni right answer na bayapsong number B is the correct answer. 10 ta police station tongo at present Sipahijala district o bayapsong. Next number six o tongo bayapsong, Bharat ha kotorni bisingo bo haste o jotoni slai cha bagan khlaikuk eba manthok. Option number A o tongo Tripura, B o tongo Assam, C o tongo Meghalaya, D o tongo Manipur. Oroni bobo wngnai right answer norok kisa thinking khaidi, ani se swkang sanani chaitokdi bayapsong. B number is the correct answer na bayapsong, oroni Assam wngnai cha bagan jotoni slai khlaikukmani jaga. Number seven question is that, norok nugwi mankha na Tripura o haste o Bangladesh bai bwswk kilometer ari bolai, that means ari share khailai chini Tripura haste. Tin dik norok to jotono sai mano chini tin dik Bangladesh bai border share khaio. Oroni bisingo right answer ni bobo wngnai bayapsong. Nongni bwskango rijak tongo. Oroni number B wngnai bayapsong, 856 kilometer wngna chini Tripura haste Bangladesh bai border share khaio. Number eight question is that bayapsong, Tripura haste o, sorry, Tripura haste Assam and Mizoram bai bwswk kilometer border share khai? Norok guess khaidi, naidi, norok bo answer swkang sanani chaitokdi bayapsong. Oroni right answer na bayapsong B number is the correct answer. Assam bai hwnkhe 53 kilometer and Mizoram bai hwnkhe 109 kilometer border share khaio chini Tripura haste bayapsong. Next number nine question bayapsong, chini Tripura haste o Panchayat Ain bo bisi o khulukjak eba khe ba establish wngkha bayapsong. Option number tongo 1992, 1993, 1994, 1995. Oroni right answer na bayapsong option number B. 993 bisi o chini Tripura haste Panchayat Ain khulukjak eba khe ba establish wngkha bayapsong. Phaidi hwnkhe chwng next nailainai. Number 10 question is that bayapsong, Chibrwi Mwtai temple bo raja swnam and bo bisi o? Chibrwi Mwtai. That means chwng Choro Debota Mondir hwno bayapsong. Bo bisi o swnamjak, norok nugwi mankha na. Right answer nai wngnai bayapsong. Oroni A number, Maharaja Krishna Kishore Manikya, 1761 bisi o swnamjak bayapsong. Number 11 o tongo bayapsong, Tripura haste kaibwswk cha bagan tong at present? Tripura haste o kaibwswk cha bagan tong? Oroni right answer na bayapsong bwswk wngnai bayapsong, D number is the correct answer, 54 ta cha bagan tongo chini Tripura hasteo, including TTAADC. Next number 12 o tongo bayapsong. Chini Tripura hasteo puila bo thaio English medium swnamjakha eba khe ba khulukjakha bayapsong. Option number tongo Narsinghgarh, Udaipur, Kunjaban and Hapania. Oroni right answer wngnai bayapsong, C number wngnai bayapsong, oroni right answer wngnai bayapsong Kunjaban, Kunjaban thaio chini English medium, chini Tripura hasteo puila English medium swnamjakha eba khulukjakha bayapsong. Number 13 o tongo bayapsong, Tripura ni bo thaio International Cricket Stadium swnamjak kha. Bo thaio International Cricket Stadium swnamjakha, obo wngnai bayapsong, Narsinghgarh o swnamjakha. Next number 14 bayapsong, Tripura hasteni bo district o kwtal Women Police Station swnamjakha. That means Tripura hasteni eight district ni bisingo bo district o kwtal bwrwirokni bagwi police station swnamjakha bayapsong. Option number A, Udaipur district, Sipahijala district, Khowai district and West district. Oroni right answer bobo wngnai bayapsong, norok guess khaidi. Oroni right answer wngnai bayapsong C number is the correct answer, Khowai district o kwtal Women Police Station swnamjakha. Number 15 o tongo bayapsong, Tripura ni rubber bagan no teibo kuchugo tisana bagwi bo hakotor bai miliwi kok saplaikha, I mean agreement wngwi kok salaikha ba, kok salaijakha bayapsong. Bhutan, Singapore, Nepal, United Kingdom. Oroni right answer wngnai bayapsong, B number is the correct answer, Singapore bai miliwi kok salaijakha bayapsong. Number 16 o tongo bayapsong, Tripura ni puila medical college ni mung tamo? Most important question bayapsong. Tripura ni puila medical college ni mung tamo? SGMC, ILS, IGM, none of them. Oroni right answer no bayapsong, A number is the right answer bayapsong. AGMC, Agartala Government Medical College bayapsong. Number 17 question bayapsong, bwrwirokni bisingo khoroksano Rajyapal wngnai wngkha eba khe ba chini Tripura hasteni bwrwirokni bisingo puila Rajyapal wngnai eba khe ba wnglangkha je puila je first eba khe ba khoroksano hwnwi mano bayapsong. Obo wngkha bayapsong, option tongo Srimati Pratima Bhumik, Srimati Kamala Beniwal, Srimati Kanchan Prabha Devi. Oroni right answer no bayapsong, B number is the correct answer, Srimati Kamala Beniwal. Number 18, sorry, number 18. Police Day celebrate. O most important question bayapsong je Tripura police rokni bagwi, je preparation khai tongnai, je exam rwnani bagwi obo to joto saimana nango bayapsong. Police Day celebrate khaio chwng bo talo. A number is the correct answer bayapsong, 21 October chwng Police Day celebrate khainai bayapsong eba khe khaio. Number 19 question no tongo bayapsong, Tripura ni jotoni slai kotor train station. Number 19 question, Tripura ni jotoni slai kotor train station bobo bayapsong. Number A, Dharmanagar, Udaipur, Agartala, Khowai. Big largest train station wngnai bayapsong Agartala. Number 21 tongo bayapsong, Tripura hasteni jotoni slai kotor block ni mung tamo? Chini Tripura hasteo to total 58 ta block tongo bayapsong. 58 ta block ni bisingo bo block jotoni slai kotor khuk. Number A, Khowai, B, Kanchanpur, C, Udaipur, D, Bishalgarh. Oroni right answer no bayapsong, B number is the correct answer, Kanchanpur wngkha chini Tripura hasteni luku hamkrai rokni je block jotoni slai kotor hwno bayapsong. Hwnkhe bayapsong tini jora tei aswkno wngsinai chwng chini Tripura hasteni most 20 question MCQ type chwng swrwng laikha. Omo part 2 bayapsong and part 1 ang ani description link o eba khe ba I button o ri rwnai bayapsong, norok oro bo thangwi nai mano. Ao chwng puila basic ni theke chwng thanglainai, tarpore twrwk twrwk chwng joto sai manlainai, chwng teibo chini Tripura hasteni GK rok sai manlainai bayapsong. Ao hwnkhe norok o video no nai bahai wngkha, norokni paithago norokni feedback comment khai sana ta pokdi bayapsong. Tini jora tei aswkno, jotono no hambai.